Li xb'een raqal raatin li Qaawa' Dios natawliman sa' lix hu li profeta Isaias. Naxye chi jo'ka'in, Taatuxmeq chaq li xxe' laj Jesé, taayo'laaq chaq jun li ralal sa' xxe'toonal, ut rik'in a'an taawanq li xmusiq' li Qaawa', a' li musiq' nak'ehok choxahil na'leb' ut seeb'al ch'oolej, nak'ehok chaab'il k'a'uxl ut chaab'il ch'oolej, musiq'ej re xnawb'al ut roxloq'inkil li Yos. A'an sahaq xch'ool chi xpaab'ankil li Qaawa', ink'a' taaraqoq aatin jo' chanru naril chi moko xb'aan naq yaal xyeek' re. Taaraqoq b'an aatin sa' tiikilal chirixeb' li maak'a'eb' xwankil ut tixkoleb' li neb'a' li wankeb' sa' li tenamit. Yal rik'in li raatin tixrahob'tesi li ink'a' us xna'leb' ut rik'in li xmusiq' tixsach ru li nab'aanunk maa'usilal. Tiktooq junelik rik'in li yaal ut li tiikil ch'oolej. Toja' naq laj xojb' ut li karneer te'wanq sa' tuqtuukilal, li hix ut li chib'aat wotz te'ilanq, li kaqkoj ut li saaj wakax junajaqeb' chi ichajib'k ut jun ch'ina'al taab'eresinq reheb'. Li ixqi wakax ut li tz'uqtz'un wotz te'tzekanq, eb' li ral te'tunlaaq sa' xjunajil ut kaqkoj taawa'oq pim jo'wi' li wakax. Li k'uula'al li toj natu'uk li q'anb'oolay sa' chixjunil li santil tzuul maajun taab'aanunq maa'usilal malaj taarahob'tesinq ras riitz'in. Xb'aan naq chixjunileb' te'xnaw chik ru li Qaawa' jo' naq li ha' naxtamresi li palaw. Jo'kan ajwi' li xraab'al li Qaawa' tixjunob'resi chixjunil li ruuchich'och'. Sa' li kutan a'an, li riyajil laj Jesé taawanq jo' jun eetalil cho'q reheb' li tenamit, chixjunileb' li poyanam te'sik'oq re ut q'axal nimaq xloq'al li na'ajej wanqeb' wi'. Raatin li Yos. B'antiox re li Yos, b'antiox re li Yos, b'antiox re li Yos, b'antiox re li Yos. Taaqasume li qasalmo chi jo'ka'in, Chalqat, at Qaawa', laj Awab'ej re li tiikilal ut tuqtuukilal. Chalqat, at Qaawa', laj Awab'ej re li tiikilal ut li tuqtuukilal. At inYos, chak'e taxaq xna'leb' li awab'ej ut tiikaq ru li xch'ool jo' naq laa'at tiik ru laach'ool. Chixjolomi taxaq laatenamit sa' tiikilal ut eb' li neb'a' chixb'eresiheb' sa' xyaalalil. Chalqat, at Qaawa', laj Awab'ej re li tiikilal ut li tuqtuukilal. Yatz'umaq li tiikil ch'oolej naq wank chi awab'ejil, k'ajo' k'ajo'aq li tuqtuukilal jo' jo' najtil taawanq li po sa' xb'een li ruuchich'och'. Chiwanq xwankil chalen sa' li palaw toj sa' li palaw jun chik, chalen sa' li nima' Éwfrates toj sa' xmaril li ruuchich'och'. Chalqat, at Qaawa', laj Awab'ej re li tiikilal ut li tuqtuukilal, xb'aan naq a'an taakoloq re li neb'a' li yo chi tz'aamank, a' li toq'ob' ru li ink'a' natenq'aak xb'aan anihaq. Taaruxtaana ruheb' li neb'a' ut ut li wankeb' sa' rajb'al ru tixkoleb' xyu'am li q'axal ra wankeb'. Chalqat, at Qaawa', laj Awab'ej re li tiikilal ut li tuqtuukilal. Usilaatinanb'il taxaq xk'ab'a' chi junajwa ut wanqaq chi junelik kama' li saq'e. Osob'tesinb'ileb' taxaq chixjunileb' li tenamit sa' xk'ab'a' a'an. Us xaq re. Cha'qeb' taxaq chixjunil li ruuchich'och'. Chalqat, at Qaawa', laj awab'ej re li tiikilal ut li tuqtuukilal. Li xkab' raqal raatin li Qaawa' Dios natawliman sa' lix hu li San Pablo tz'iib'anb'il choq' reheb' laj Romanos. Naxye chi jo'ka'in. Jo'ch'inal jo'nimal kitz'iib'aak chaq junxil, re qatzolb'al naq kitz'iib'aak chaq, re naq rik'in li xkawub' qach'ool ut li xk'ojob'ankil li qaam naxk'e li Santil Hu chi wanq xnimal qoyb'enihom chi junelik. A' taxaq li Dios li nachalk chi xkawub' qach'ool ut xk'ojob'ankil li qaam, chik'ehoq eere naq texwanq sa' aatin cherib'il eerib', jo' naraj li Kristo Jesus, re naq junajaq leech'ool, junajaq xyaab' leekux naq teenima ru li Dios, a' li xYuwa' li Qaawa' Jesukriist. Jo'kan utan, chek'ulaq eerib' cherib'il eerib' jo' naq kexk'ul li Kriist re xnimal xloq'al li Dios. Rik'in a'in yookin chi xyeeb'al naq li Kristo kixk'e rib' cho'q aj k'anjel chiruheb' laj Judiiy, re naq chitz'aqloq ru li kiyeechi'iik chaq reheb' li qana' qayuwa', xb'aan naq tiik xch'ool li Dios. Kik'ulunk ajwi' re naq eb' li maawa'eb' aj Judiiy te'xnima ru li Dios xb'aan xnimal ruxtaan, jo' naxye li Santil Hu. A'an aj e naq tinnima aaloq'al sa' xyanqeb' li tenamit ut tinb'icha laak'ab'a'. Raatin li Dios. B'antiox re li Dios, b'antiox re li Dios, b'antiox re li Dios, b'antiox re li Dios. Li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukristo jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Sa'eb' li kutan a'an kox'okaq laj Jwan aj Kub'sihomha' chi ch'olob'ank sa' li chaqich'och' wank Judea. A'an a'in li esil kixpuktesi. Cheyot' eech'ool chejal eek'a'uxl, xb'aan naq li xnimajwal wankilal li choxa ak nach' wank. Li propeet Isaías ki'aatinak junxil chirix laj Jwan naq kixye chi jo'ka'in: Xyaab' xkux li japjo re sa' li chaqich'och'. Tuqub'omaq li xb'e li Qaawa', tiikob'resihomaq li ruq' b'e chiru. Li raq' laj Jwan yiib'anb'il rik'in rix kameey, jun tz'uum k'aam naxb'ak' wi' li xsa', aj saab' naxtzeka rik'in xya'al saqk'aw, ut neke'wulak laj Jerusalén rik'in. Jo'wi' chixjunileb' laj Judea ut eb' li tenamit wankeb' chi xk'atq li nima' Jordán, neke'xxooto li xmaakeb', ut laj Jwan naxkub'siheb' xha' sa' li nima' Jordán. Ab'an naq kiril naq naab'aleb' laj Pariseey ut laj Saduseey yookeb' chi chalk rik'in re raj naq te'kub'siiq xha', kixye reheb': Ex ral q'anb'olay, ani xk'utuk cheru eelelik chiru li josq'il chaalel sa' eeb'een? Chik'utunq b'i' sa' leeyu'am li naruuchin li yot'b'al ch'oolej jalb'al k'a'uxl, ut meeb'alaq'i eerib' chi xyeeb'al sa' leech'ool: A' laj Abrahán a'an qayuwa'. Xb'aan naq ninye eere naq li Yos taaruhanq chi risinkil sa'eb' li pek a'in ralal xk'ajol laj Abrahán. Ak wank li maal sa' xtoonaleb' li che', ut chixjunil li che' ink'a' chaab'il li ru naxk'e, taayok'manq ut taakutmanq sa' xam. Laa'in ninkub'si eeha' yal rik'in ha' re naq teeyot' eech'ool teejal eek'a'uxl, ab'an li yo chi chalk chiwix a'an q'axal nim xwankil chiwu, ut laa'in ink'a' ink'ulub' xk'amb'al li xaab'. A'an tixkub'si eeha' rik'in Santil Musiq'ej ut xam. Ak wank chaq xk'anjelob'aal sa' li ruq' ut tixyamtes li xch'oxleb'aal, tixk'uula li xtriiw sa' li xk'uuleb'aal, ab'an li xk'imal tixk'at sa' xam li maajoq'e taachup. Raatin li Qaawa'. Nintalok al Qaawa' Jesus. lix kub'iha yotb'al li qach'ool xjalb'al qak'a'uxl a'an qak'anjel laa'o li kristiaan xik'ob'resinkil qach'ool chiru Dios. Anaq chik laa'o naqakub'iha nachal li tz'aqal rik'in li Jesus. Kamixwaklijik wi'chik chi